Mae llechi yn rhan o'n hanes ni yma yng Nghymru. Roedd llechi to, ysgafn a gwydyn, o chwareli a mwyngloddiau Cymru, yn cael ei hallforio i bedwar ban byd. O 1780 i 1940, cynhyrchodd Cymru gymaint â threian o lechi'r byd. Gwynedd oedd cadarnle y diwydiant hwn. Dyma lle mae chwech o'n tirweddau llechi enwocaf wedi cael eu cydnabod gan UNESCO, sef sefydliad addysg, gwyddoniaeth a diwylliant y Cenhedloedd Unedig fel safle treftadaeth y byd. Mae treftadaeth y byd yn dathlu a llforio byd eang Gwynedd a'r ffordd y bu'r diwydiant drawsnewid bywyd a gwaith y bobl gan greu diwylliant cyfoethog y cymunedau chwarleddol. Cloch Bryn Eglwys. Eich niodd yn galw'n gyson o chwarelwyr gyda waw, at greigiau noeth Bryn Eglwys sy'n segur yma naw. Feseinia'r un mor gyson ar derfyn dydd o waith, i'r chwarelwyr droi am adref ar ei llifedig daith. Ond cloch y llan a seiniau yn gyson y prynhawn, fe llwch a gorau feddau yn gynnar, gynnar iawn. Y chwareli a'r mwyngloddiau ar ochrau'r mynyddoedd ac mewn dyffrynoedd dofn, eu systemau trafnidiaeth, tai eu perchnogion cefnog, a'r cymunedau a grewyd i gartrefu y chwarelwyr a'r teuluoedd. Dyma'r nodweddion sydd wedi ffurfio ein tirwedd llechi. Yn halus arn yr stalwm, fe welem lyfni lan ar ddol hynafol honno a gymell hyn o gan. Ac megis gwyrth y gwelem ar lan hen afon hyd, y ddol a ddaliau pebyn yn sblander bore'r bu. Yn halus arn y sywaith, ni welwn lyfni mwy, na gwartheg gwirthiol pebyn yn ei cynefin hwy. Buan yn dysgodd bywyd a thrawiaeth llanw a thrau, rhyngom ar ddol ddi haglog daeth chwyddfa'r gloddfa glai. Llechi Cymru roddodd do ar y tai, teras, niferus a adeiladwyd ar gyfer poblogaeth gynyddol, trefi a dinasoedd diwydiannol Prydain. Byddai allbwn Cymru yn y bedwaredd ganrif ar bymtheg wedi rhoi to ar dros 13 miliwn o'r rhain. Cawsant ei defnyddio ar adeiladau mawreddog ar draws y byd. Mae Royal Exhibition Building ym Melbourne, Australia wedi ei orchuddio a llechi chwarel y Penrhyn. To o lechi ffestiniog sydd ar neuadd y dref Copenhagen yn Enmarc. Cafodd technoleg o chwareli Gwynedd ei mabwysiadlu ledled y byd. Daeth peirianwyr o bob cwr o'r byd, o Asia i America ac o Africa i Australia, draw i weld yr heilffyrdd lein gul a adeiladwyd i symud llechi o'r chwareli draw at y môr. Ac eithant ati wedi hynny i adeiladu systemau tebyg yn ei gwledydd ei hunain. Roedd galw mawr am chwarelwyr o Gymru ar draws y byd. Aeth rhai ymlaen i reoli chwareli llechi yng Nghanada, America, Iwerddon, Cernyw, Australia, yr Eidal a'r Almaen. Daeth gweithwyr y diwydiant llechi o ffermydd a bythynod cyfagos. Roedd tadau, meibion a'i brodyr yn cydweithio yn y chwareli a'r mwyngloddiau. Dyma pam mae yn yr ardaloedd hyn y ceir y ganran uchaf o siaradwyr Cymraeg hyd heddiw. Mae dros 70% o boblogaeth dyffrynoedd llechi Gwynedd yn siarad Cymraeg. Mae ysbryd a balchder y bobl yn gryf. Mae prosiectau cymunedol yn cadw'r atgofion yn fyw ac yn rhannu'r stori hon ar genhedlaeth nesaf. Megis ein llys genhadon llechi ifanc sy'n bencampwyr y safle treftadaeth y byd. Cwm Penant. Yng nghesael y mwylydd unig, cwm tecaf y cymoedd yw, cynefin y carlwm ar cadno, a hendref yr hebog a'i ryw. Ni feddaf ledd troed ohono, na chymaint y dafad na chi, ond byddaf yn teimlo fi nos wrth yn hân, mae arglwydd y cwm ydw i fi. Heddiw,
mae cerddorion, beirdd, awduron ac artistiaid oll yn cael eu hysbrydoli gan y dirwedd llechi. Yn yr un modd, ar chwarelwyr a oedd yn cwrdd yn y caban gyda'i corau, ei seindorfau a'i heisteddfodau. Erbyn heddiw, ceir yna lwybrau beicio, y gwifrau gwyb, hiraf a chyflymaf yn y byd, cynhyrchwyr bwyd a diod, gan gynnwys caws, gwin, gin a chwrw, glampio, cwrs ralio, trampoliniau o dan y ddaear, canolfan ddeifio, ac wrth gwrs, llechi yn cael eu chwarelydda a'i holldi.